Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. E es live li é kel alerta ki N faze ki Francisco Carvalho sa ta kore risku di ser asasinadu na Cabo Verde. Si abo ki sa ta ben odja es live li, ka odja live, bu papia, bu opina. Purkê tudu algen é livri pa da se opinion. Nunka ka bu dexa ningen tadja-u bu liberdadi di spreson. I tanben pa un monti di algen, nhos ba ta konpartilha, txoma djentis pamodi txeu algen ben ataka-m. Txeu algen ki ka ta, ki nunka N odja na nha pájina. Es es ta odja, es ta ben nha pájina sô pa es ben óra ki ten un koiza gravi, kel-li é un novidadi di otu mundu, es ta ben ataka-m. Nton, nhos obi un koiza li, i Francisco sa kóre risku di ser asasinadu, sin. Nhos konpartilha, N ba ta konpartilha live, gentis. Nhos konpartilha, N ba ta konpartilha manenti, purki nhos ta pode ntende pamodi ki N ta difende ki Francisco sa kori risku di ser asasinadu. Gentis, nhos konpartilha live, skrevi nomi di algen, nhos txoma algen, pamodi un monti di algen sen es obi live es ta es ta ataka-m. Ago bo bo ka obi-m kuzê ki N papia, abo N poi sô anúnsiu, dja bu da ataki? No, lê karta. Abo ta fala karta dja txiga, bu ta dja ta ki disposta fala ka na dentu karta fala si no, bu ganha 2 milhon di dola. Oh, bon karta. Nton, abo bu ten ki lê karta. Abo bu ten ki resebe notisia. Tudu algen pa skrebe, prinsipalmenti família di Francisco Carvalho, pa manda pa tudu Carvalho. Purki non so komu un lider, mas tanben família é di kes algen dja ki ta pirdi dos kuza. E pode pirdi família, kaba e pirdi lider. Nton tudu mundu konpartilha live. Gentis, nhos konpartilha live u másimu pusível. Ka nhos ten, ka nhos xinti, ka nhos xinti medu di live, purki obijetivu é pa ben di Kabu Verdi. Alarmi é midjór kuza ki ten. Si un monti di nos nu biba ku nos mai nu ka staba nes disgrasia ki nu sta li. Ok? Alarmi é senpri bon. Monti mudjer sta ku monti fidju, si el biba ku se mai el ka tinha tudu kes fidju la ku tudu kes mizéria ki sta li. Otu nen pai ka sta kuida di fidju. Alarmi é inpurtanti na un sosiedadi dimokrátiku, na es globalizason. Ala Trump ta da alarmi la, ala Trump ta da alarmi li na Mérka, el sta ta aviza. Alarmi é inpurtanti. El faze kanpanha ku alarmi. El aviza tudu kuza ki el sa ta ben faze. Mérka xinta vota na el. Agó nhos ki é kabuverdianu, nhos sa ben kóntra mi pamodi N sa ta da un alarmi, N sa ta txoma un atenson. Alarmi é un atenson. Ami N ka fla pa ningen ba mata Francisco. Ok, nhos konpartilha, gentis. Gentis, nhos konpartilha, txoma mundu, N ben splika nhos razon ki ki N tene es live li. Francisco sa ta kóre risku di ser asasinadu. Ok? I é muitu priokupanti. N ta ntende nhos priokupason, mas nhos priokupason é ka ben ataka Alex, ka sin? Oh, bo é bura, bo é pa kóre ku bo di Facebook, abo é pa toma-u tilifoni, abo pamodi bu ka ta móre, abo é un satanás, abo é un kel-li, abo é un kel-ota. Un povu dodu, un povu dodu. El, algen formadu. Algen formadu dodu, algen formadu ignoranti. Óra ki ta oia kel kartás li, el ta konporta piór di ki un pexera. Pamodi txeu algen ki ka ten skóla fla sin, No, nu obi Alex primeru pa nu pode tra nos konkluzon. Abo gosi bu ka obi-m gomó ku ta tra konkluzon. Abo pulítikus na parlamentu ta konta sô mintira. Kantu promésa nu prometedu? Dja nu prometedu 11 avion, dja nu prometedu 45 mil postu di trabadju, dja nu prometedu ospital di pónta. 10 anu ka sta ago kela nhos ta da palma ago mi nsa ta tadja pa ka matadu algen pa ka ten krimi na Cabo Verde agora nho nhos ka odja live nhos sa papia mas mi live inda nka kumesa nau djenti nsa so ta kompartilha nsa so ta fazi introduson tudu algen pa txoma tudu nta difende es tezi li djentis dja es kumesa blokia live ok xan odja. Djentis dja sta live nhos odja dja es kumesa blokia live pamodi kel live li dja es kumesa blokia live dja nhos fla-m si son sa ta sai nhos fla-m si son sa ta sai djentis nhos fla-m si son sa ta sai. Dja-s kumesa blokia live, ok? Dja-s kumesa mexi na live pamodi é un live karregadu, pamodi é un live di verdadi. Si es daba Cabral alerta antis di es mata Amílcar Cabral, Cabral ka staba baxu txon. Ok? Aristide Pereira ka matadu pamodi obi alerta txiga na el antis, es mara-l, ma es ka mata-l. Nton kes txeu konbatentis ki staba di ladu di Cabral, txeu fuji pamodi? Pamodi e resebe alerta. Ok? Nhos obi ben kuzê ki Zé fala ku nhos. Txeu esse so. Gentis, nhos ba ta kompartilha. Pamodi N sta so ta kompartilha manenti. N sta so ta kompartilha manenti. Txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Pa txoma minis, pa txoma tudu mundu, pa txoma tudu mundu li. Pamodi ami Deus papia ku mi. Xa-m fla nhos un koiza li. Ami Deus papia ku mi. Deus manda-m un mensajen. Através até kel mensajen foi kuazi meia noiti di Amérika. N rasebe es mensajen, nton es mensajen ki N rasebe, ki algen, kel mensajen ben perfeitu, na mumentu sertu. I el fla-m, Alex, kel mensajen li é pa bu ben papia ku povu. Bu ten ki ben papia ku bu povu, bu ten ki ben alerta bu povu. Prufeta é ka óra ki kontese, prufeta é kel ki ta papia antis di kontese. Alerta, alarmi bu ta pô-l é ka óra ku ku atraza pa trabadja nau, el ta toka antis di di bu atraza. Alarmi na kaza ki ta podu é antis di kaza toka lumi, é ka óra ki kaza toka lumi ki alarmi ta ben da. Kela ka ta funsiona. Nton, u ki N sa ta fla, N ka sa digridi imajen di Kabu Verdi. É ki kabuverdianu nos é un povu atrazadu. Anos é un povu ki gosta di vive na mizéria mental. Anos nu ka kre mudansa. Abo bu ta muda? Bu ta muda ta ataka Alex? Risponde-m. Abo bu kre muda Kabu Verdi si abo bu ka sa muda bu kabesa? Na modi? Si abo bu sa ta ben ataka Alex bu sa ta muda Kabu Verdi? Na modi? Bu ten ki uza kabesa. Nton pur isu ki N sta li nes live, N sa ta ben konprova nhos ki Francisco Carvalho sa ta kore risku di vida, ok? Gentis, i risku di vida, risku di vida é, é moda asasinatu. É pamo, ten algen ki kuazi ka, ten algen ki nunka un el papia na nha pájina. Ten algen ki ta sta so na lokura. Ten kada, kada, kada dodu di se manera, ka sin? Gentis, ami N ka ta ntrifiri na nhos trabadju. Si bu atxa pamo kela ki é bu trabadju di, di bu da bu kontributu, é kela ki bu ta da. Mangi ta produzi mangi. Ami N ka pode pai pidi mangi pa N ba briga ku mangi pamo N ten ki kume papaia. Mangi ka ta, mangi propi ka ta dexa, ma é prinsípiu. Mangi ten ki produzi, simenti mangi é mangi ke ta da. Nton nhos dexa-m na nha trabadju. Si abo bu ka sta di akordu a nha trabadju ke mi N sa ta faze, sai di live, ka bu odja nha live, blokia-m. Abo bu tene liberdadi na bu mon. Nton kuzê ki N kre ben fla nhos li é muitu inpurtanti. Francisco sa kore risku di vida sin. De ser asasinadu sin. É kel-li ki é razon di live, ma inda N ka sa papia inda nau. N kre pa nhos tudu konpartilha primeru, pa tudu mundu konpartilha, purki es trabadju, es trabadju é di tudu i para todos, ok? N sa ben kumesa live gosi li go, djentis. Djentis, tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha live, ok? Xa-m kumesa live gosi li. N faze un anúnsiu des live na undi ki N fla ki Francisco Carvalho sa ta kóre risku di ser asasinadu. Ten várias razons ki ami N sa ta ben aponta nes live ki Francisco pode ser asasinadu sin. Purkê ki Francisco pode ser asasinadu? Francisco é ka super-ómi. Francisco é ka omen aranha y Francisco ka ten forsa supranatural de ka more. É un ser umanu, en primeru di tudu. Kel-li sta klaru, ka sin? Nhos ta konkorda o nhos ka ta konkorda? Gentis, tudu kes partis partis ki N sta mostra nhos pur tópikus, nhos ta fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Francisco é ka super é ka super omen, é ka omen aranha, e nen é ka kes omen ki ta sta na dizenhu animadus ki ka ta more, ki ka ta matadu, é ka filmi. Nton, kel é un di kes razon, ka sin? Kel é un di kes. Dispôs, Francisco Carvalho ka ten guarda-kosta, e ka ten suguransa. Un algen sen suguransa, sen un guarda-kosta, duranti 24 ora, e pode ser iliminadu o e ka ser iliminadu. Francisco ta anda tudu kau, é un sinplis omi umildi i Francisco ka tene proteson. Nhos risponde-m ki proteson ki Francisco tene? Bo na Facebook bu sta difende Francisco? Bo ki sta na praia ta difende pamodi Francisco ta ser presidenti, bu Francisco tene suguransa? Xa mostra nhos mas un kazu. Djantis, si N sta sertu nhos ta dedu pa altura. Pamodi ki presidenti di repúblika ta podu ta podu guarda-kosta? Ka un, ka dos, ka tres. Pamodi ki Ulisses Correia ten guarda-kosta? Ka un, ka dos, ka tres. Pamodi ki tudu ministru, ki nen ka konxedu, otu ministru nen nomi ka ta papiadu del, tudu ten guarda-kosta? Nhos responde-m. Djentis, ami N sa ta fala ku nhos, si N ten razon o N ka ten razon, nhos, nhos obi live, nhos ta fla nu ta bai parti parti. Nu ta bai parti parti, nu ka sa ta ben da ataki, kaba live ta ben pega go na fin. Kantu N mostra nhos prova ki Francisco ten sa ta kori risku di matadu sin. Ago xa-m papia, Francisco sa ta kori risku di matadu sin. É real, é un koisa real, é un faktu. Ki pode kontese. Nu torna bai mas un koisa. Kual é pulítiku más prokuradu dentu di Kabu Verdi? Gósi bu ka ta obi algen ta papia Zé Maria Neves? Tudu algen ki ta papia Zé Maria Neves ta koba Zé Maria Neves. Algen ta papia di Ulisses ta koba Ulisses. Algen ta papia di di un kalker pulítiku dentu di Kabu Verdi, gósi tudu algen ta koba, tudu algen ku raiba di pulítiku. Tudu tudu mundu, tudu povinhu sta ku Francisco. É moda Cabral. Cabral kantu binha Cabral tudu povu afrikanu é Cabral. Purtuguês ta djubeba Cabral pa mata. Pamodi sistema di kolonialismu ki sa ta kababa. Cabral sa ta daba povu liberdadi, indipendênsia, sa ta lutaba pa ki povu kabuverdianu i di Guiné-Bissau ta serba un povu responsável pa próprios nos desenvolvimentu. Nos ki ta manda na nos téra. Nos téra é di nos povu, nos téra é pa nos povu. Cabral foi tanben un di kes ki nhos odja na sistema mo ke foi, ma Cabral ta dexa-l pa fin. Kantu e mostra nhos faktus. Dispos, Francisco sa ta konkore e ganha Kanbra Munisipal di Praia pa mais di 90, mais di 11 mil votu. E tive un maioria ki nunka ninhun kanbra ten 9 diputadu na Praia dentu di dentu di Asenbleia Nasional Asenbleia Munisipal. I Francisco fladu ki ta tomadu Praia kusti ki kustar. Francisco fladu ki el é inkonpetenti. Francisco atakadu e lebadu tribunal. Francisco ba tribunal 4 bes. Francisco lebadu tribunal 4 bes injustamenti kuzas ka ten pé ka ten kabesa. Es tenta difama Francisco. Es txoma Francisco di tudu nomi, es fla Francisco di tudu kuza, Francisco ganha. Gosi li, Francisco sa ta konkori pa prizidensia di PAICV. Tudu mundu tene medu di Francisco komu prizidenti di PAICV pamodi e sa ba toma guvernu di Kabu Verdi. Francisco sa papiadu mas di ki tudu pulitiku. Francisco ka ten proteson go. Francisco tene ma nomi ku Zé Maria Neves, ma nomi di ki Ulisses, ma nomi ku tudu pulitikus di Kabu Verdi. Ok, Francisco sta moradu la Vila Nova. Francisco ta anda tudu kantu. Francisco ka ten guarda-kosta. Francisco ka ten karta konduson. Francisco ka ten karu. Abo keli ki raiu di primeru di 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 ke, ami keli ki N ka sa ntende. Un omi ki dja ki dja alkansa tudu povu kabuverdianu na diaspora é un lider afrikanu. Tudu liders ta ser likidadu normalmenti. Nton, gentis, ami prova ki N sa ta mostra nhos é klaru. Agora go nu ben go na prova real, storial di Kabu Verdi. I Renato Cardoso, kantu de Movimentu para Dimokrasia, ki Renato Cardoso, acho ki é na 2000 e 1989, acho ki é 1989, 90, N ka sa lenbra muitu ben, é 89, 90. Kuzê ki fazedu Renato Cardoso na kel tenpu? Ok, agora nu reflete. Kabu Verdi na kel tenpu era más suguru ki Kabu Verdi atual. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Kabu Verdi na 1989, Kabu Verdi era suguru. Algen ta anda na rua, algen ta pâsia, algen ta ba mar, ka tinha kes lokura di kasu bodi, ne tinha di vovô, ka tinha, ka tinha Nen droga ka tinha, nen kokaína, nen. Na 1989. 1989 Cabo Verde era virgem em quase em termos de criminalidade. Agora, nhos para di nu analiza. Na 1989 acho que kenha ki sta li pa konfirma-m na ki anu ki Renato Cardoso foi matadu? Não, ah, Luís Moreno, é ka keli ki sta fladu. A, a Luís Moreno, é ka keli ki sta fladu. Sta faladu otu nível. Muda di disku pamodi é ka keli ki sta papiadu. Nhos, kenha ki sabe kuandu ki Renato Cardoso foi matadu? Nhos, dja, nhos, nhos responden. Kenha ki sabe li na ki anu ki Renato Cardoso foi matadu? Na undi ki era luta pa entrada di dimokrasia na Kabu Verdi? Pa kenha ki sta li pa risponden es kiston li? Ami N ka sa ben briga ku ningen nau. Ami N sa ben fala na faktus. Ami N ka sta na djodisi di povu di Kabu Verdi ta vivi un mundu di kes bu ta bu ta sunha, bu ta papia atoa. N ka sta atoa nau. Na 1989 axu eu ki Renato Cardoso foi matadu. Kenha ki mata Renato Cardoso? Qual é razon di mata Renato Cardoso? Agora, kel é un kiston ki ta fika na altura. Ok? Nhos repara un koisa importanti, Renato Cardoso ka tenha nomi di Francisco Carvalho atual. Renato Cardoso matadu Pamodi é prubléma pulítiku. Pamodi es ka ba mata un piskador, es ba mata un otu algen. Pamodi ki Renato Cardoso matadu? Ah, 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 Hamilton Rodrigues, uza factos. Ka, ka bu ataka, não. Uza factos. Ben, ben ku maturidadi. Ka nu ser kriansa, não. Onde chupeta é di meu, chupeta é di bo, chupeta é ka keli, não. Nu uza kabesa. Bo é homem grandi. Dja bu sta maduru pa bu sabe pensa mo kriansa pa bu fika ta blablabla no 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 nu bai na fax Renato Cardoso foi matadu na 1989 kual é razon di morti di Renato Cardoso é ka povu ki mata Renato Cardoso na un movimentu para dimokrasia implementadu na Cabo Verde foi asasinadu un lider di dimokrasia di Cabo Verde. Ok? É factos, é real. Kenha ki ka sabe pamo Renato Cardoso foi matadu na praia na 1989 komu un di kes kabesa di Movimento para a Democracia. Não, a Ailton, Ailton Rodrigues, mo, muda di nível, mos. Muda di nível. Psa mo kriansa, mo xupeta. Odja live, odja live. Para bu rasiosina, ka bu fika ta bombordia no. Obi, kaba bu ba matuta, bu da un tempu pa prusesa, pa bu menti prusesa, bu podi papia. Abo ka podi fika ta la i 8 80, 8 80, 8 80. É ka si no. Abo é omi grandi men. Abo é omi grandi, toma juiz. Modi? É pa men, pa men entra na bo, kela ka bali. Nhos responde-m. Renato Cardoso foi matadu 29 de setembro de 1989, skritu li. Nen nha cash app N ka poi. Ok? Nhos obi, gentis. Nhos para li, N poi nha, nha cash app pamodi no, live ki N ta faze é mutu karagadu pa kabuverdianu. Kabuverdianu ka sta preparadu pa live di, di Alex Évora. Es ka sta preparadu pa live di voz di povu pamodi kabuverdianu kre vivi na mintira. Kabuverdianu ta vivi na lua pamodi Alex é kontra Kabu Verdi. Agora nu em papia ma fundu, ok? Dja N poi kela, xa nha cash app sai, nhos para li N odja, dja sai li sini, ok? Gentis, kenha ki kre ajuda es pájina li, kre da bu kontributu, nha cash app sta li di baxu, en vez di bu sa manda boka kontra mi, o sai di live o bu ajuda nha live, bu da un kontributu. Abo ti modi bu sta li di grasa, ka sin? Nton, gentis, nhos obi li, nhos obi, muitu inpurtanti, muitu inpurtanti. Gentis, nu sigi pa frenti. Kenha ki mata Renato Cardoso? É pulítiku? É ka piskador, é ka agrikultor, é ka pexera, é ka interesi di ningen. Na 1989, Kabu Verdi éra pakata en termus di kriminalidadi. Tudu algen ta andaba djuntu, tudu algen ta konviveba djuntu, tudu noti bu ta anda, bu ta ba fai kos di noti, bu ta ba mar di noti, bu ta deta na bera mar, bu ta fazeba tudu. Ka tinha un prubléma di krimi na Kabu Verdi. Bu ta anda ku fiu d'oru, ku tilifoni, ku dinheru na bolsu, bu ta sa moku na rua, o ki for, ningen ka ta asalta-u. I ninhun kaza ka tinha gradi, nen na porta, nen na janéla, nen na ninhun lugar. Gosi di tudu kaza é gradadu. Agora nu ata pensa, ora ki N ta fla nhos ki Renato Cardoso, Renato Cardoso nau, Francisco Carvalho sa ta kore risku di asasinatu, é pamodi ten storial na stória pulítika di Kabu Verdi. É un faktu real. Modi ki Vieira Lopes ba ospital e foi intoksikadu ku gás dentru di se kaza. El é ka ten kel gás. Pamodi prublema di Praia Leaks. Nu sabe kel-li. Praia Leaks foi un skándalu. E tinha tudu dossiê di Praia di Leaks. Praia Leaks. E Vieira Lopes, bo, es tenta un bes, es tenta dos bes, na terseru bes e ba para koba, e sta la simitério. Pamodi e ka tinha guarda-kosta, e ka tinha nada, porque e tinha tudu dossiê. Gentis, ami sa ta da nhos faktus. Agora, Beto, ken ki mata Beto? Beto di Somada, irmon di Beto ta txoma-m ki es mata Beto. Kel irmon di Beto ki fla. Família di Beto ti inda ta txora mágua. Beto, prizidenti di Kanbra di Somada, foi izekutadu. I kel-li sta na vista di tudu algen. Ok? Nu ata odja. N sa ta traze nhos prova di asasinatu di pulítiku. Agora nu odja li. Anho nhos ta skese ki Oscar lonbadu tiru. Oscar nen nomi ka ten. Nhos ta lenbra ki Oscar dadu tiru, ka? Nhos ta lenbra, ka? Nhos ta lenbra ki Oscar dadu tiru? Nan, ami sa ta mostra storial. Agora, N kre odja kes algen ki sa ta manda boka. Kes algen ki sa ta tenta ben... Ami N ka se na ki mundu ki nhos sa ta vive. Oscar dadu tiru ô ka dadu tiru? Gentis, nhos risponde-m, nhos risponde-m si Oscar dadu tiru, Oscar dadu tiru dja moreba dja. Oscar dadu tiru ki strilha propi. Ah, agora nu bai. Fidju di Zé Maria Neves ka dadu tiru ku Zé Maria Neves na primeiro ministro. Nhos risponde-m. Gente, nhos risponde-m. Gente, pamodi ki Francisco ka pode dadu tiru? Pamodi ki Francisco pode, pode ka matadu si Francisco é homem ki sa luta kontra sistema? Agora N sa ben mostra go nhos go kauza ki Francisco sa na risku de ser matadu. Ah? Dja mostra nhos Renato Cardoso matadu, Vieira Lopes também, indício, é matadu, e Beto, presidente de Câmara de Santa Catarina, se família, se irmão, Eli sa binha live N tadja pa Kastrilha Matadu Beto Dispos Oscar dadu tiru Tudu algen sabe kel-li Ka sin? Gentis É un faktu real Kel-li é faktu real Kel-li Kel-li ne ka konta un mas un No, é real É koiza ki kontese ki tudu nos nu sabe Agora nem para li nu odja Francisco Carvalho Tene mas, ten ma nomi ki Renato Cardoso, Francisco Carvalho tene ma nomi di ki Vieira Lopes, Francisco Carvalho tene mas nomi di ki Beto ki matadu, presidenti di Câmara di Santa Catarina, tá? E também Francisco Carvalho tene ma nomi ki Oscar. Ah? E tene influência, um impacto grande dentro di política cabo-verdiana. Pamodi ki Francisco tene um impacto grande? Pamodi Francisco sta ku povo. Ora Cabral matadu é pamodi povu. Cabral ka matadu pamodi el. Cabral matadu pamodi se puder ke ten na se popularismu, se ideolojia, se transformason di sistema. Nhos repara, Francisco Carvalho é kel omi ki tudu kabuverdianu sa spera pa kebra puder di pulitikus di Kabu Verdi ki ta vive a kusta di povu i ki ta da povu mizeria. Pamodi nu ka tene ospital, nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka tene trabadju, prusoris ku prubléma, pulísia ku prubléma, suguransa é un prubléma, jóven tudu na dróga, na prostituison, nu tene un mizéria lansadu déntu di Kabu Verdi. I leis na Kabu Verdi meste ten ten leis ki ten ki ser renovadus, ka sin? Ten leis ki ten ki ser mudadus. I Francisco dja fazedu sondajen ki Francisco sa ta ten maioria kualifikada. Peranti Ulisses Correia Silva, na undi ki Francisco ta pode ten puder di kel 3 pur sentu i 2 tersu di popula di di diputadu dentu di parlamentu, na undi ki el ta pode muda leis. Nton, o sistema di Kabu Verdi, sistema di Kabu Verdi, objetivu é di pulítiku vive sima es sta. É pur isu ki Renato Cardoso matadu. É pur isu ki Beto matadu. É pur isu ki Oscar dadu tiru. Agora, Francisco é super-homi? Nhos responde-m, Francisco é super-homi? Nhos responde-m, gente. Francisco ka pode morre, es ka pode matal. Pamodi se es da-l tiru el ka ta morre. Agora nu odja li, tudu líderes afrikanu ta ser likidadu. Agora xa N leva live pa un otu dimenson pa nhos intende. Francisco é un líder afrikanu. Francisco é ka un prizidenti di Kanbra di Praia. Ami N ta odja futuru. Kabuverdianu ta odja pasadu. Ma pasadu di kabuverdianu é 90 ku 2000. Pulítikus di Kabu Verdi ka ta odja futuru. Es ka ta projeta Kabu Verdi. Ami, ami kel-li ki N ten adimirason pa Francisco. Purki es fla ki Deus ta djuda Francisco, Deus ta djuda, Deus ka sa ben djuda Francisco nen nada nau. Francisco é tudu djudadu pa Deus. Agora é nos atitudi ki nu debe toma. Deus ka sa ben poi ninhun otu extra forsa na Francisco. Deus faze Francisco ku kel midida ideal, kel pezu ideal, kel kapasidadi ideal. Si Francisco gosi li sta na nomi di tudu boka, di tudu kabuverdianu, di jornal, di radiu, na tudu kau, é pamodi ten algu spesial na el. Deus ka sa ben proteje Francisco, ma Francisco é protejedu pa Deus. Agora, bo go. Kabu Verdi, es sa proteje Francisco. Francisco sa protejedu. Nhos responden, na a, a Clarice, abo bu sa ta pensa na konfiansa di povu? Abo kantu pai ke viola mininu, si fidju? Ah? Kantu omi ke mata mudjer? No, nu ten, gentis, nu, nu ten ki, nu ten ki ben ku kuidadu li sini. Abo, Oscar ka dadu tiru, presidenti di Kamara di Praia, ki nen ka tinha nesesidadi, ka sabedu nen pamodi ki Oscar dadu tiru. Pamodi Oscar ka tinha ninhun influensia. Pa u ki nu sabe, a non ser si el tinha influensia ke skondida. Ma Francisco ten un influensia global, kontajianti. Nomi di Francisco sta na tilivizon, nomi di Francisco sta na rádiu, nomi di Francisco sta na, na jornal, nomi di Francisco sta na skola, nomi di Francisco sta dentru di pulísia, nomi di Francisco sta na tudu Kâmara Munisipal, nomi di Francisco sta dentru PICV, nomi di Francisco sta dentru di MPD, nomi di Francisco sta na live ki nu sta na faze, nomi di Francisco sta pa tudu ladu. Kuzê ki nhos ta ntende di un líder? Kuzê ki nhos ta ntende di un líder? Jizus foi matadu. João Batista foi matadu. Gentis, ami N sa ta mostra nhos ke líder spiritual, nos Mesias, Jesus Cristo, foi matadu ki farigou Francisco. Es ten ki kai na real. Pamodi ki Deus ka proteje João Batista? É pamodi se mison, ka? Sin ki nhos ta pensa, ka? Nau, nu obi un koiza li. Francisco sa ta kóre risku pamodi Francisco é kel pulítiku ki povu sa ta spera pa muda, pa muda transformason di Kabu Verdi. Francisco sa ta kóre risku pamodi sistéma di Kabu Verdi ka krê kai. Es sa ta ben luta, es ta ben djunta kes grupinhu ku kel di di mpd, ku tudu kel sistema, makina antiga di partidus di Kabu Verdi, es kre vivi tudu ti fin di ses vida pa es vivi moda es kre, pa Kabu Verdi ser di ses. Francisco é kel lider ki sa ta traze puder di mon di pulitiku pa povu. Nton sta un géra spiritual, sta un géra ideolójika, sta un géra di interesi. Pur enkuantu ki nhos, nhos sta na fanatismu pulítiku, N ta ntende nhos. N ta ntende nhos muitu ben. É bu limitason ki bu ten di rasiosina, pamodi kel-la ki bu nxinadu. Ami N fla nhos ki ami N liberta. N liberta pamodi Deus. Ora ku ta prokura verdadi, i abo i un inimigu da mintira. Nton Francisco Carvalho e ka ten guarda-costa, e ta mora na Vila Nova, e ka tene kondisons di suguransa na el. Francisco Carvalho, nu tene un kanpanha dentru di PAICV, ki kes líderes di PAICV, tudu kes grandis líder, kes antigu, maioria sta di ladu di reflekson. Kes ki é ser ministru, primeiro ministru, kes djentis di presidenti, visi-presidenti di PAICV, tudu sta klaru. Tudu es é kontra Francisco. Ma N sa fala, N ka sa fla-u di es ki sa ben mata Francisco. N sa ta fala nhos na opinion di influensia di Francisco, pa nhos ka ben distorsi mensajen li. José Maria Neves é presidenti di Repúblika, el é kre, el é sa ta apoia kel otu kandidatu di Fogu. Ok, dentru di partidu nu tene un konflitu grandi ki povu kre Francisco, ma líderes antigu ka kre Francisco. Nhos odja, nhos odja influensia di Francisco, ka? Agora nu bai, MPD dja faze se sondajen, Francisco ganha MPD. Nhos atxa ki pulítikus di Kabu Verdi sa ta ben abri mon di Francisco Carvalho ou di Kabu Verdi? Nhos risponden. Abo si Oscar dadu tiru, si Renato Cardoso matadu, si Beto matadu, si Vieira Lopes matadu, agora Francisco podi ka ser eliminadu? Ago kabuverdianu ta pensa si, nu rasiosina, kabuverdianu ta pensa si, i no, nos na Kabu Verdi é diferenti ki tudu Afrika, é mintira. Kabu Verdi ka diferenti ki ninhun parti di mundu. Kennedy matadu na Merka. John Kennedy, ku tudu guarda-kosta, ku FBI, ku tudu CIA, ku tudu kuza, es konsigi mata presidenti di Merka. Trump ka dadu tiru pa sal na oredja. Gentis, agora Francisco na Cabo Verde é ka sa corre risco de matado? Nhos respondem. Gentis, ami nsa mostra nhos factos. Francisco Carvalho Carvalho é um líder do futuro. Anho nha sa ta pensa Francisco Carvalho é kolega di Ulisses, é kolega Zé Maria Neves, é kolega di Rui Semedo, é kolega di keli, di kelotu, di kelotu. Nau! Francisco é um nível di político ki dja-m dja-m fla nhos es li várias vezes. Francisco é ke líder di África i, i presidenti di Burkina Faso, presidenti di Côte d'Ivoire, presidenti di Senegal, presidenti di Gana, Presidenti di Ruanda, presidenti gosi ta ben ten di, di, di Moçambique e ta ben surgi otrus líderes, ta empodera novus líderes di kada país. Sima na Cabo Verde tinha Amílcar Cabral, Samora Machel na, Moça, na Moçambique e Agostinho Neto e na, na Angola e, e, e kel otu e, e di kuza e Thomas Sankara di Burkina Faso, tudu foi iliminadu. Tudu líderes ta sufri es ataki du sistema internasional tanbe. Ma N ka sa ben mete internasional, purki axu nes konjuntura atual, u maior prigu di Francisco Cabo, di, na Kabu Verdi é u própriu inimigu ki sta dentru di Kabu Verdi. Nelson Mandela ba kadia. Nelson Mandela ka matadu. Nton, Francisco ba kadia. Nton, kuzê ki N sa ta traze nhos? N sa traze nhos faktus. Abo si Renato Cardoso matadu na, na 1989, ago Francisco ka pode ser likidadu? Nhos responde-m. Gente, qual é diferença di kondisons di Francisco ki Renato Cardoso? Diferença é ki Francisco tem mais nome ki Renato Cardoso. Francisco, Francisco é político mais falado dispôs di morte di Amílcar Cabral. Ka ten pulítiku, un prizidenti di kanbra ki e faze tudu es loukura li, ki e poi tudu pulítiku dodu. Francisco tene pulítikus dodu. Nton, tudu é pusível na ideolojia pulítikas. Ora, ten un koiza ki es ta uza na pulítika, bu adiversáriu ta uza última arma é asasinatu. Kel-li na tudu país du mundu. Agora, nhos responde-m, pamodi ki Ulisses ten guarda-kosta? Pamodi ki Zé Maria Neves ten guarda-kosta? Nhos responde-m. Kuzê ki anho nhos sa ta pensa? Nhos sa ta pensa ki Francisco é un algen normal? Francisco é moda bo. Nen bo, bu ka ta konsigi anda na rua. 11 óra di noti, bu poi un tilifoni kordon di oru, bu anda na rua, bu ka ta konsigi pasa kel na rua, pamodi Kabu Verdi, gósi, Kabu Verdi ten matador. Nhos sabe kel-li? Kabu Verdi ten matador. Kenha ki Deus ka triu? Gentis, abo é faktus ki sta li si li. Agora, si bu ka kre seta faktus, N ka ten nada di faze. Francisco Carvalho, si Francisco Carvalho foi asasinadu, ningen ka ta ben grita pamodi Alex dja avizaba nhos. Ninhun di nhos, nhos ka ta ben manda boka li. Pamodi ami N sa ta luta komu alerta. Ami N sa mas, N sa mostra un alarmi. Kuzê ki ten di mal bu mostra un alarmi? Kuzê ki ten di mal bu traze un profesia? Kuzê ki ten di mal bu ser proativu? É pamodi kabuverdianu, xa-m splika nhos un koza más rial. Kabuverdianu ta ten seksu dispôs ki el ta pensa na fidju. Kabuverdianu ta faze koza sen kabésa. Kabuverdianu ka ta no nu ka ta rasiosina. Anos nu ta nu ta spera óra ki kontise pa nu ben txora, pa nu da ataki, pa ben faze géra, pa ben. Nau! Alexa ta faze un trabadju pa ka kontese. Pamó kontese ku Renato Cardoso. Ten storial. Nton, kuzê ki ami N ta atxa? Agora N ta aprizenta soluson. Pamodi ka sô manda bóka. Ami N ta atxa ki é urjenti, é un inperativu mésmu. Francisco ten guarda-kósta. Ó Clarice, palavra ten puder. Abo si palavra ten puder é pa Francisco ka morre. Abo bu ta oia so kel otu ladu. Não, Clarice, open your mind. Ouvre, ouvre la tête. Parce que c'est très important. la situation c'est critique maintenant. Ok, como bu ta sta na França, acho eu, que acho que é na França que bu ta sta. N ta fala, kel-li, su ka sa ntende kriolu, N ta fala un pouco francês, N ta, N ta, je debrouille un peu, ok? Nton, kuzê ki N krê fla nhos, Qu'est-ce que je parle maintenant? C'est dangerous, c'est une situation critique dans la système, la politique, la idéologie cabo-verdiana. Situason dja txiga un pontu kritiku. Kabu Verdi sta nun situason kritiku na undi ki kredibilidadi ka sta. Sta un krizi institusional. Sa partidarizason em todo sistema di Kabu Verdi. Gera di partidus e interesis pulitikus na undi ki povu kada vez enpobrisi. E Francisco Carvalho é kel omi ki ben liberta povu di Kabu Verdi. Pur isu ki priokupason des mensajen li ki N risibi diretamenti, Deus manda algen ki da-m es mensajen li pamodi N ka subiba, pamodi N sta super karegadu. N risibi es mensajen li. Alex ben papia pa salva Francisco. Alex ben papia pa ka kontesi u mal. Alex ka ben papia pa mata Francisco. Alex ka ben papia pa mata Ulisses, pa mata Zé Maria Neves. Nau! Nhos sa ta diturpa informason. Ami N sa ta luta pa ka mata. Ami N sa ta luta pa ka moredu. Ami N sa ta luta pa ten suguransa. Ami N sa ta luta pa Kabu Verdi ser rekonhesidu internasional komu un país dimokrátiku transparenti. Agora, kuzê ki anho nhos ta odja? Sima farizeu. Jizus traze palavra, farizeu fla, Bo é dimóniu. Abo é ka ningen. Es pega, es mata-l, es pô-l na krus. Ami N sa traze mensajen, mensajen más puzitivu ki nhos sa ta obi en todos os tenpu da stória da pulítika kabuverdiana é kel ki nhos sa ta obi nes mumentu li. Pamodi padri ka sa da-u el, pastor ka sa da-u el, bispu ka sa da-u el, ninhun líderes di Kabu Verdi ka sa da-u el, nen Francisco ka sa ta odja-l. Pamodi mi Deus ta papia ku mi diretamenti pa N faze live, pa mi N traze es informason li. Francisco sa ta kori risku di ser asasinadu. Dja mexi ku tudu sistema di Kabu Verdi. Dja mexi ku tudu homens, tudu kes finadu ki staba na koba, kaladu, ketu, dja labanta moku. I Kabu Verdi gosi li ten asas, ten, ten, ten algen ki ta fazi, bo ki sa fla, matador. Kabu Verdi tene matador, nhos sabe keli ka? Kabu Verdi ten matador, nhos sabe kel-li. Monti algen dja matadu. Kabu Verdi tene matador. Ami N sa ta mostra nhos situason. Abo Renato Cardoso, sugundu informason, mandadu algen matal. Ago ka sabedu kenha. Fika ka sabedu. Nen inda ka sabedu. Algen bai la matal. I kel mudjer ki sta djuntu ku Renato Cardoso odja kel algen e fai uma big sombra ki di kela maskaradu pamo mata Renato Cardoso. Gentis, ami N sa ta traze, N sa ta traze nhos faktus. Ami N ka sta li ta inventa. Agora, o objetivo, o objetivo é ki nhos nhos sta pegadu na partidu pulítiku, na fanatismu. Otu é konpleksu di Alex, moda Abraon. Moda Abraon, ma Abraon, kel Abraon kantu Abraon, pai di Jakó, a i Juzé, fidju di Jakó, Moizés, kantu ba pa Ijiptu, Ilias ku ses profesia, Juan Batista kantu anúnsia xigada di Jizus, el é últimu profeta. Nton, tudu kel-li é kel ki N sa ta traze nhos li. Agora, se bo bu ka ten responsabilidadi di bu ten un rasiosinu más lójiku sobri situason, ami N ka ten nada di faze. Ami mensajen dja N traze. Ami N ka fla ken ki sa mata-l, ô kenha ki sa tenta mata-l, ô kenha ki é pa ba mata. Ami nunka N dizeja Ulisses morte, nunka N dizeja Ize Maria Neves morte, nunka N dizeja un kriatura morte. Pamodi ki N sta li ta faze live? Ten algen ki ki kabuverdianu é tão konpleksadu pamodi otu ta faze vídeo, otu ta poi faze post, otu ta partidu, kada un di se manera. Es ta fla, Alex gosta di parse. Kenha ki ta kre parse nes momentu li ku kel-li? Abo kel-li é brinkadera? Nhos pensa kel-li é tiatru? Nhos pensa kel-li é komédia? Nhos pensa kel-li é xuxadera ki nhos sta nel? Abo u ki sa tra di boka li, nhos pensa pamodi kel-li é kontu nobu? Kel-li é nuvela? Kel-li é real. Kel-li é faktus mais real ki pode kontise. I si ka kudadu ta kontise sin. Purki Francisco sa kore risku di morti sin. Pamodi e ka tene kondisons di e sta na tudu es puder li ke tene. Proteson é real. Ami N ka fla ken ki sa ba matal, ken ka sa ba matal, ken é ke. N sa ta mostra nhos faktus. John Kennedy matadu li na Merka. Gentis, kenha ki ta pensa pamodi presidenti di Merka ta dadu tiru Trump? Na Merka, ok. Merka é primeru mundu. Agó Francisco ta anda pé na txon. Francisco ta sai na rua. Francisco ta sai na janela. Francisco ta ba Pelourinho. Francisco ta anda tudu kau. Francisco ka ten kar, Francisco ka ten guarda-kosta, Francisco ka ten nada. Francisco ten un kondutor di kar di kanbra, ki é un kar normal, ki ka ten. Francisco na se kar debe ten guarda-kosta pa frenti i pa tras i kaba armadu ku arma pizadu. É ka ora ki ki fazedu asasinatu ki bu ta ben arma, nau. Abo Oscar ka dadu tiru. Nho, nhentis. Oscar ka dadu tiru. Nhos odja un situason li. Situason pulítika sta kalmu. Parlamentu es so ta diskuti. Nhos sabe kuzê ki sta pasa na kabesa di pulítikus? Nhos responde-m. Nhos sabe kuzê ki sta ta pasa? El, kantu Renato Cardoso matadu, kenha ki sabe ki Renato Cardoso sta ba matadu? Nhos responde li. Kantu Renato Cardoso matadu, kenha ki ta fla-u ki Renato Cardoso sta ba matadu? Ka tinha live, ka tinha anúnsiu, ka tinha nada. Nen nomi Renato Cardoso ka tinha na dimenson di Francisco. Gentis, nhos obi li. Sta un koisa ekivokadu. Pesoal, nhos ki ta papia di Deus, nhos debe investiga Deus más a fundu. Nu debe kultiva palavra di Sinhor más a fundu. Ka nu fla Deus ta ajuda algen ki kuandu algen ka kre ajuda. Un povu ki da Deus kosta, nhos poi kel-li na nhos kabésa. Trabadju gósi é di nos tudu i todos. Es alarmi li deveria nhos tudu ki ta apoia Francisco Carvalho pa nhos da palma. Pa bu fla sin, anos tanbe nu sa ta ben post, nu sa ben konpartilha es vídiu li, nu sa ben pasa es mensajen li, purki mensajen ten puder. Sima minina fla, Alex, ko fla kuma palavra ten puder. Palavra ten puder, kel-li é salvason. I un koiza ki N ten serteza, kel-li go ta bai pa líderes pulítikus di Kabu Verdi. Si Francisco foi matadu, Deus ta djuda Kabu Verdi ta bira kabesa baxu. Kel un xamada di atenson. Purki ami N sa da alerta. N sa ta faze un alerta. Midjor bu tadja antis di ora ki kumete krimi pa bu ben fla pamodi ai si N sabia. Nu ka kre kel-li. Kuzê ki N sa ta ser? N sa ser proativu, N sa traze mensaji, N sa lansa profesia di antis di kontise. Sima kantu Juzé bai pa Faraó, ki el fla ta tinha seti anu di bonansa i seti anu di mizéria, di pobréza, di fómi. Kuzê ki Juzé faze? Tudu kes gentis di Ijitu fla, Modi ki Ijitu? Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos? Pamodi si bu ka ta vive spiritualidadi, N ta ntende-u bu dimenson di konprenson. Faraó i tanbê kes líder spiritual a vólta di Faraó. Komu si nhos ka sabe stória, N ta konta nhos, ka sin? I Juzé fla sin, Kel, kel sonhu ki bu tive di vaka magra ta kume vaka gorda i spiga, spiga di midju xeiu ku spiga di midju vaziu, kel-li ta splika anu, kel-li ta splika-u fómi i bonansa. Bu ta ten seti anu di bonansa antis di seti anu di fómi, ki kel di bonansa ta ben kubri, ta guardadu, ta rezervadu, ta fazedu un pulítika di, di rasionalizason di, di trigu, ki é serial, ka? Pa kon ki povu kume duranti seti anu. Kantu, kantu Juzé lansa es profesia ki Deus da-l, txeu líderis rilijiozu fla, Komu é pusível Ijiptu ta pasa fómi si tene un riu xeiu di agu, un Nilu xeiu di agu? É inpusível. Dipôs, es ben tra próva ki Juzé tinha razon. Abo ki ka ta odja futuru, abo ki ka ta sta konektadu ku puderis suprioris forti, bo ki ka ta resebe enerjia i kunhisimentu, bo ki ta vive bu dia a dia normal, bu ta ba trabadju, bu ta sta ku bu mudjer, ô ku bu maridu, ô ku bu fidju, ô i Benfika, Porto, Sporting, PSV, MPD, kili kila, kila ki é bu vida, ka sin? Abo bu, bo bu ka sabe pamodi ten otu tipu di vida, ten otu, ten otus meius di bo adkiri ilevason spiritual, ki é ku verdadi, ku onestidadi, ku postura, ku disiplina. Nton, nhos ta oia-m ta faze live, nhos ta atxa ki é normal, ka? É normal un algen ta sta si na live ku nhos, ka? Nhos ta atxa ki kel-li é normal? Si éra José Maria Neves ki ben flaba ki un pulítiku sa kóre risku di matadu, tudu nhos ta da palma, sin, kel-li, kel-la. El oi ka ten vizon spiritual. Si Ulisses Correia Silva ben fazeba, oh, Bom Vicente sa na kore risku di matadu, tudu kes kapanga ta apoiaba, ka? El é ka ten vizon spiritual. Gentis, nhos obi un koza mutu inpurtanti li. Prufetas, alarmi é antis. Ken ki ta da alarmi, ken ki é prufeta, é ka algen ki é kóntra. Nunka un prufeta é kóntra se nason. Nunka un alarmi é kóntra é kóntra ben du povu. Nunka é un alarmi. Sima bu ta sta na Mérka ta fladu, tenpistadi sa ta ben, tudu algen ta pripara. Moda na Flórida, na kes país ki na kes na kes stadus ki ta ten kes furakon, kes tudu koiza, antis di ben ta anunsiadu, as ves ta ben nen ka ta pasa na kel lugar, ma populason pripara. Agora N kre fla nhos un kuza pa N tirmina live. Kuze ki nu ta faze nos go ki sta li na Facebook ta obi, resebe es mensaji? Es mensaji li ki N da nhos, kuze ki nhos ta faze kel? Kel-li go é un pergunta go ki un responsabilidadi go ki N ta pasa pa nhos go. Es mensajen li ki N tra, ki N resebe di Deus, kuzê ki abo bu sta faze ku el? Responde-m. Ami N ka sa ser ministru. Ami N ka sa ta ba ser diretor, ami N ka sa ta ba tra ninhun benefísiu di di puzison, N ka sa dadu trabadju na guvernu. Nhos sa ta obi? Mi N ka sa ta luta pa kela. Ami N sa ta fala kel ta sai di kurason, ki Deus ta papia ku mi pa N papia. Agora, nhos risponde-m, kual é bu risponsabilidadi ku es alarmi? Kel é un dizafiu ki N ta faze nhos. N ta dexa es vídiu ku es pergunta li, Kual é bu responsabilidadi ki bu ten? Purki ten dos kuza, pode kontise, pode ka kontise. Si kontise, é gravizísimu, é un dizastri. Ma si ka kontise, é un bonansa. Agora, Alex traze mensajen antis di kes li. Kuzê ki bu sta faze ku es mensajen? Bu ta txoma-m di dodu? Bu ta ignora? Abo, óra ku ten bu fidju, bu ta odja bu fidju ta bai pa kaminhu mariadu, bu ta dexa-l óra ki el bai ku ta ben fla-l pa el ka bai? Nhos responde-m, Bo ki é mai, bo ki é pai, bu ta odja bu fidju ta ba bua na un kau altu na mar, fidju ten 4, 6 ô 7 ô 10 anu, kau prigozu. Kuzê ki bu ta fla bu fidju? Nu kuidadu óra ku nu ben pa li, pamodi nu ka pode txiga kel distánsia la pamodi é prigozu, bu pode ba pa mar, mar bai bu móre. Pamodi bu odja prigu. Ka sin? Gentis na Mérka ta trabadjadu ku proatividadi. Proatividadi é sin, antis di kontise ta studadu, ta analizadu, ta podu soluson pa rizolve kel prubléma antis di prubléma ben pa es tene si kondisons di es luta kóntra el. I kabuverdianu? Kabuverdianu ta pensa si? É pur isu ki nhos ki ta entra na nha pájina, monti, maiorias, nhos ka sta priparadu pa mudansa. Txeu algen ki sa apoia Francisco, inda bu sa ta durmi sakedu ta anda. Bu ta ba trabadju, bu ta ben di trabadju, bai Francisco, bai kel-li, bai kel otu, ma bo ka ta odja paralén di kel-la. Óra ki Alex poi lánpida, ti kes algen di déntu di PAICV, otu ta fika ta fika spantadu. Ta, otu ta fla sin, ami N ka krê sta djuntu ku Alex, pamodi Alex kel-li, kel-la, kel-li. Bu ka krê sta djuntu ku Alex? Ka bu sta. Abo é abo é un pó mandadu. Ami é ka pó mandadu. Ami nen Francisco ka sabe si N sa faze kel live li pa el. Pó N ka txoma-l. Kel é ka di é di lives ki N sa ta faze, kel live li ki N faze é ka di dimenson di Francisco. N ka pode pidi autorizason na ningen. Pamodi nhos é ka di nhos, nhos ka ten es legitimidadi. É Deus ki pasa-m es mensajen. É kuza mutu profundu. Ami N ta ntende ki bo bu sa ta odja ma otus sa konfuzu, sa fla, Alex ten razon, ma Alex ka devia papia asi. Bu ta fika si. Ker dizer, stadu di konfuzon é stadu di medu. Kuandu un omi ka ten konhisimentu, ka ten sabedoria di u ki el sa ta odja, evidenti ku ta xinti medu. Algen ki ka sabe nada, bu ta ba bota-l na mar, el ta mo, el ta mata-u pa el ka bo ka bota-l na mar, bo ta, si a mar el ta more, el ten medu. Ma si bu sabe nada, algen ta bota-u na mar, bu ta txiga, bu ta kai na mar. Bo mê ki ta kai na mar. É pamodi bu ten sabedoria di nada. E povu di Kabu Verdi é un povu ki vive na mintira duranti todos os tempos. É un povu ki ta more na mintira. Mensaji ki N sa ta traze, ka ten prizidenti, ka ten ministru, ka ten diputadu, ka ten poi es tudu é un sistema muntadu. Nhos ta vive na un skuridon, purki es mensajen li é karagadu. É so pa algen ki ta faze vou di ágia ki ta pode intende-l midjor. Óra ki un tenpistadi ben, ten bonansia dispôs. Nhos sabe kel-li? Nunka bu ka ta vive na tenpistadi. Nton, óra ki bu ta resebe es mensajen li, ka bu odja es mensajen di tenpistadi. Ka bu odja, nau. Ka bu odja es mensajen di tenpistadi. Kel mensajen li é alerta, é lánpida, é lus. Kel mensajen ki N sta da nhos li, nhos ka, nen ningen ka ta da-u el pamodi é di lijitimidadi di Deus. É Deus ki da-m pa N da. É ka leviandadi, é ka filmi, mi N ka pagadu. Gentis, nhos para, nhos kai na rial. Francisco sa kóre un risku. di vida, di asasinatu, pamodi Kabu Verdi ka ten suguransa. Nhos responde-m un koiza di inpurtanti, ki prizidenti di kanbra ki ten suguransa? Ninhun. Ki ministru, ki menbru di guvernu, ministru ki ka ten suguransa? Ninhun. Tudu ten suguransa. Nton, kuzê ki ta signifika? Óra ki abo é ministru, abo é prizidenti, nhos odja un situason. Pamodi mi ten ki poi nhos lánpida. Kual é diferénsa entri un ministru ku un prizidenti di kanbra? Prizidenti di kanbra ten más funson di ki un ministru. Ministru di kultura, Gugas, é sô kultura. Ministru di, di, di agrikultura, é sô agrikultura. Ministru di saúdi, é sô ministru di saúdi. Un prizidenti di kanbra di kapital, el ten un responsabilidadi. El é prizidenti, ka é administrador. El ten veriadoris abaxu del, sima Ulisses Correia Silva ten tudu kes ministru, kaba el ten diputadus. Nhos ten ki kai na real pa nhos intende prusesu spiritual. Francisco Carvalho sta na un nível ki ninhun pulítiku di Kabu Verdi ka txiga. Purki Francisco Carvalho sa ta traze sol i speransa pa povu di Kabu Verdi. I sistema ki sta dentu di Kabu Verdi duranti 35 anu di dimokrasia, nunka nhos oia povu Fómi di liberdadi sima gósi li. Duranti es 35 anu di dimokrasia, tudu algen sta sô na fésta. Gósi Kabu Verdi dja txiga un pontu ki é krítiku di mais di 180 pur sentu di dívida. 100 pur sentu é falénsia. Kabu Verdi sta na 180 ô más, mais di 180 pur sentu di dívida. Kabu Verdi ka tene nada. Inda Xina ba da un kuantidadi di dinheru pa Kabu Verdi. Txon é kantu ki dinheru ki Xina da? Txon é si ntende li si. Nhos para di gentis. I nondel Kabu Verdi. Ah, não, para. É. Nhos odja un situason. Nhos odja un situason. Nhos odja. Mas também tem uma componente importante que é a formação de técnicos para a operacionalização. Nhos spera di es. Nhos para di N poi nhos un kuza li pa nhos odja, pa nhos pode intende mensajen midjór. Nhos obi. Kel-li ki é Kabu Verdi. Operação no montante de 28 milhões de dólares, montante que serão disponibilizados ao país para investir em setores prioritários Xina. como o desenvolvimento educativo, económico. Xina da Kabu Verdi 28 milhões di dóla pa ba ten projetus na desenvolvimentu kes prioritáriu. É kel-la ki é Kabu Verdi. É un país ki ta vive di dadu. É un país ki ka ta produzi nada. Francisco Carvalho é kel ómi ki ta ba poi Kabu Verdi ta produzi agrikultura, péska, imigranti, fábrikas, indústria, kes inerjia sular, inerjia jiotérmika di vulkon, inerjia di ondas di mar, di ventu. Kabu Verdi komu un puzisionamentu da rota internasional du mundu osidental, na undi ki bu pode ten trafikus di avion, pur izenplu, Afrika du Sul ta pode xinta pa el faze vou pa Merka otru bes, purki konbustivel ta dixi di presu. Barkus ki ta pasa na kostas di Kabu Verdi ta pode riabastese na Kabu Verdi. Francisco Carvalho, Xa-m fla nhos un koiza li, ten un konjuntura. ki nunka papiadu di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi senpri é pa pidi pa dadu. Nhos odja, nada di Kabu Verdi ka sploradu pa kabuverdianu. Nton, Francisco Carvalho é kel ómi ki sa ben traze dizenvolvimentu dentu di Kabu Verdi, dentu di povu. Nhos atxa ki sistéma ta seta kela? Kel dinherus ki ta ta pididu, ki sa ta endividadu kada bes. Abo kada dinheru ki Xina ku ki Luxemburgu, Union Europeia mete, é mas un dívida ki sa ta aumenta. Kabu Verdi nunka paga un sentavu di dívida. Komu é pusível nhos ki ta difende partidu un. ô partidu kel otu, nhos ta vive di mizéria, di zimóla. É bunitu pa bu ta odja Kabu Verdi dadu 28 milhons di dóla. É sin ki bu ta odja dizenvolvimentu? É pur isu ki Francisco sa ta ben kebra es sistema. Francisco ku 28 milhons di dóla, povu ta ten kondisons. Francisco ku 50 milhons di euro pa konstruson di kel ospital ki Ulisses dadu ku Zé Maria ki Olavo sina la na sal, N tene el guardadu. Tanben nu ta ten ospital, nu ka meste ivakua algen pa Portugal nen pa Senegal i, i kama é di 200 kama. Nton, anhos, nhos ka sa ntende, Francisco ta ba korta tudu kes koruptus i bandidu ki ta vive a kusta di stadu di apoiu di Kabu Verdi. É pur isu ki Francisco é pode ser iliminadu sin. Si Renato Cardoso foi iliminadu sen apoiu, Renato Cardoso ka dadu dinheru, ka, ka ten nada ka. Renato Cardoso sta na movimentu pa dimokrasia, e foi matadu. Si Oscar ki é presidenti di Kambra, e foi baleadu. Si Beto, presidenti di Kambra la di Santa Catarina, e foi matadu. Nhos ba ta odja un situason. Nton, nhos para. Nhos resebe es alarmi li, purki alarmi é antis di kontise. I N ta dexa es avizu li mais uma vez pa pulítiku, si Francisco foi iliminadu, akredita pamodi é un kaus total na Kabu Verdi. N sta li pa tadja pa ka kontise kel kaus. I bo ki sta resebe es mensajen li, nu ten ki sta atentu, nu ten ki sta djuntu, purki alarmi é ka asasinatu, alarmi é ka disgrasia. Kabuverdianu ten medu di alarmi. Odja un, nhos odja un dimenson di un povu. Ami gosi li, N ta faze un live ki si Trump, pur izénplu, sa ta ba pa Dorchester ô pa un kalker zóna di ô Springfield pa lugar di pretu, N ta faze un live komu un alarmi ki Trump sa ta kóre risku di ba pa Springfield pamodi el pode ser matadu. Nhos sabe kuzê ki Mérka ta faze? Nhos sabe kuzê ki Mérka ta faze? Es ta analiza nha live tudu, es ta fla sin, nton primeru di tudu i nu ta riforsa más suguransa. É sin? Abo óra ki fazedu alarmi, bu ta omenta suguransa. Abo si fladu ataki di turista na Kabu Verdi ka ta fazedu alarmi, ka ta fazedu. Antis Covid entra ka fazedu tudu alarmi, ka tomadu alguns midida. Abo tudu koiza ki ta kontise ta fazedu alarmi antis. Anhos nhos ta odja nha alarmi pamodi nhos é ka tudu algen, ha? É ka tudu algen, é ka tudu nhos nau. Óra ki N fla nhos ker dizer é manera ki kriolu ta papia. Nhos, anhos é ton pikinoti ki nhos ta odja-m pikinoti djuntu ku nhos. N ka sta djuntu ku nhos nau. É ka pa tudu algen. Kel-li N sa ta manda pa kes algen ki ataka-m na live. Ami N sa nporta ku futuru di Kabu Verdi. N ka sta na leviandadi na Facebook nau. Ami N sa ta inporta ku kes kriansas ki sa pa nase, nova jerason ki ka sabe na undi sa bai ku kulpa. N sa ta pensa na nos fidju ki sta na diaspora ki ora ki anos nu bai es es ka ten nada ku Kabu Verdi. Ami N sa ta pensa na futuru. Es alarmi li é un entrave. Si es sa ta pripara pa es ben mata Francisco, es ta para dos bes es ta fla sin, alarmi dja foi dadu. Alarmi é ka prubléma, prubléma é matadu. Kel-la ki é prubléma. Pur isu ki N ta fla tudu povu kabuverdianu, es live li nhos guarda-l, purki N ka fla-u é mpd, N ka fla-u é paicv, N ka fla-u nomi di pulítiku, N ka fla-u nomi di nada. N lansa un alarmi. I kel alarmi li, Deus ki manda-m diretamenti pa fla-m, pa N ben fla nhos ki Francisco, na dimenson ki Francisco sta, e ka pode fika sima e sta, pamodi e sa kore risku di vida, purki ten storial dentru di Kabu Verdi. É pur isu ki Renato matadu, Oscar dadu tiru, Beto matadu, Vieira Lopes matadu. É pesoas ki staba dentu di vida pulítika. I tudu kel akontese. Nton, é ka nada di dimás ki Alex papia, nau. Alex lansa un alarmi. Prufétas kantu ben anúnsia vinda di Jizus, Juan Batista foi matadu na kalabôsu, últimu pruféta. Nhos sabe kuzê ki kel-li? Kel-li é pa nhos odja. Jujus ben, es mata-l. Cabral ben, es mata-l. Samora Machel ben, es mata-l. Eduardo Mulungunugan, es mata-l. Nugumba ben, es mata-l. Agostinho Neto ben, es mata-l. I Che, che Guevara ben, es mata-l. I kel otu di Tomás Sankara ben, es mata-l. I tudu kes grandis líderes afrikanu. Kes grandis líderes afrikanu, 99,999 foi matadu. Só Nelson Mandela ki ba kadia, ma es sufri. Nton Francisco é kel líder ki sta na Cabo Verde, e pode ser matadu sin. Agora alarmi é alarmi. Pa nos tudu fika atentu, pa no guarda. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. N kre fla nhos ki duas óra di tardi, Di li duas óra, di li duas óra, N ten un live ku Di li duas óra, N ten un live ku Elvis Barros, ki é sobri apoiu a kandidatura di Francisco Carvalho, ki é Movimentu Francisco Carvalho. Duas óra di Mérka, seis óra di Kabu Verdi, sete óra di Purtugal, oitu óra di Fransa, di Olanda, di Suésia, di Suísa, di Dinamarka, di Itália, di Spanha. Nhos ta atxa ki es trabadju li ki nu sa ta dizenvolve na Movimentu Francisco Carvalho é brinkadera? Nhos responde-m. Eli, xa-m fla nhos un kuza li. Ta kontratadu algen la di otu país pa ben faze kanpanha na Kabu Verdi. Alex ta sta li tudu dia ta papia ku nos povu. Tudu dia N sta li ta da kel kontributu li. Pur isu ki N ta fla-u, da bu apoiu a es kanal li. Ajuda es kanal li. Purki es kanal li prisiza, é un trabadju ki N sta na el. N sabe ki txeu é fanátikus di otu partidu, es es ka sa ta apoia. Nhos ki ta sta sintunizadu ku ideolojia di Cabral, di Amílcar, nos Amílcar Cabral, Nhos apoia es programa li. E precisa, ami n precisa di nhos. É ka só nhos ki precisa di odja nha live. Ami também n precisa di nhos. Ami nem ka ta cobra nhos txeu, nem ka sa cobra. N sa fla pa da suporte. 2 dólar, 5 dólar, 6 dólar, 10 dólar, kel ki bu poder da. Pamodi bu ta igreja bu ta da dinheru. Na undi ki dinheru di igreja sa bai? Nhos responde-m, Abo bu ta ser fiel? Tudu dia bu ta pega bu Facebook, bu tilifoni bu ta odja live. Ma bo kontributu ka sa ta da. Ha? Nha tempu. Oji N ten mas un live, duas ora di tardi, seis ora di Cabo Verde, sete ora di Portugal i oitu ora di Fransa. Nhas tempu ka ten, ka ten presu, ka sin? Nha saliva ka ten presu, ka sin? Nha vos, nha kabesa, nha pensar ka ten, ka ten valor, ka sin? Ma bo sin para di fazi live gosi li, eli maior dizeju ki ten, si Alex panha fitxa kel programa li, djent sima sta fla na kriolu, asnera dja toma ribera. Pamodi es ta da palma. Ten kel ladu ki ta da palma, ten kel otu ladu ki ta txora. Pamodi bu ka ten mensajens di kel-li na ninhun kanal di Kabu Verdi. Bu ka ten. É únik. Bu sabe pamodi? É pamodi bo. Si ka tinha bo, N ka ta fazeba live tanbe. Pur isu ki N ta fla-u, abo prisiza, ami N prisiza. Nhos suporta es prugrama li. É sô sin ki es prugrama li ta mantén más firmi i ku más vontadi i tanbê más valorizadu. Purki es alerta li ki N sa ta da nhos, a es alerta li ki N sa ta da nhos, e Amérka pode da ajuda pa es kanal. Sin, tudu algen na Amérka pode ajuda pa es kanal. Até merkanu, até fransês, até undi ki for. Tudu mundu pode ajuda. Purki ka ten kanal di kel-li na Kabu Verdi. Ka ten. Li é ka kanal di dokutor, é ka kanal di konta partis, é ka kanal di xuxadera, é ka kanal di komédia, é ka kanal di di filmi, é ka kanal, é ka kanal di kela. Kadafi foi matadu. Sim, N sabe, Kadafi foi matadu. Nton, pur isu N kre fla nhos, gentis, un forsa, korajen, nhos konpartilha es live. Francisco Carvalho, dja nu faze nos trabadju. Agora, anhos, N kre odja kuze ki nhos ta faze ku es mensajen li. Ka nhos dexa es mensajen li pasa. Francisco Carvalho sa kore risku di ser asasinatu, sin, na Kabu Verdi. Ten storial di matansia di pulitiku na Kabu Verdi i e rial. Un di kes, Renato Cardoso. Nton N ta para pa li. Un beju. Muito bom. N ta konta ku prezensa di kada un di nhos na live, 2 ora di tardi na Merka, 6 ora di Kabu Verdi, 7 ora di Portugal, 8 ora di Fransa. Un beju grandi. Deus ku nos. Thank you, thank you, thank you. Kompartilha.